Batang berita malam tu dipun ke enggau 174 graduate Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS udah nerima diploma sidak ba pengerami Convocation IKMAS ke-18 kena hari dua. Convocationnya udah dipenyadi Ketua Megai Menua TYT Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Dewan Majlis Islam Komplek Islam Sarawak di Kuching. Menteri Beupis Menteri Besar Perkara Pengarap Datuk Idris Ahmad belak ngatai ke pengaga atinya ngagai graduate kudah mujur nembuk ke pelajar sida. Ku iya, IKMAS belak dipinta ngemerat ke bak perkara berkawal ngau pengelandik lalu besaup ngau palan latih teknikal Sarawak Sentex. Kelimpah harinya bisi empat anugerah udah disuak ke mayanya bakal di ayan ketuk.